Estadu ba membru foun ba ASEAN iha obrigasaun halo atividade hotu liga ba akordu ne'ebé Parlamentu ratifika ona. Komisáriu Alfándega Joanico Pinto ba jornalista sira iha salaun nobre Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Pantai Kelapa, Tersa ne'e dehan, akordu ida mak ko'alia kona-ba A3, no akordu A3 iha elementu barak, inklui ida mak atu integra sistema janela úniku ASEAN nian. Iha obrigasoens balun ne'ebé tenke halo, liuliu liga ba akordu sira ne'ebé mak ita-nia Parlamentu ratifika ona. Akordu ida maka ko'alia kona-ba A3 ne'e. Iha akordu A3 ne'e iha elementu lubuk ida mak iha laran, inklui ida mak atu integra ita-nia sistema janela únika nasionál ne'e ba sistema janela únika ASEAN nian. Entaun hamutuk ho Japaun, governu Japaun através JICA, iha fulan hirak ba kotuk ita haruka tiha ona ita-nia ofisiál sira ba halo estudu de komparativu ida iha Lao PDR, hodi haree sira-nia prátika ne'ebé sira halo iha ne'ebá. Tanba Lao PDR ne'e iha baliza mós ho Tailándia, iha baliza mós ho Kambodia, terrestre, entaun sira bá iha ne'ebá para sira haree. Nia dehan hamutuk ho governu Japaun através JICA, fulan hirak ba kotuk haruka ofisiál sira halo estudu komparativa hodi haree sira-nia prátika. No iha workshop ne'e envolve governu no ajénsia sira ne'ebé hola parte iha asuntu fasilitasaun komérsiu, atu nune'e hotu-hotu entende katak regras ka lei ne'ebé iha tenke kumpre ba padraun rejionál ne'ebé Estadu adere ona ba. Partisipa iha workshop nasionál kona-ba fasilitasaun komérsiu, modernizasaun operasaun alfándega no janela úniku ne'e mak Timor-Leste Customs Authority, Ministériu Finansas, From the People of Japan no JICA. João Fátima, Joanina Belo, STL News.